Tini lesson haino hai norokni bagwi tubu phaikha belai important, chwng daily life o je use khlaimani kaisa kainwi sentence rok phaidi swrwngnai le. Romdi khoroksa borok belai mai khuijagwi bo naisingmang naisingmang wngjak lengwi bo sakha, "Dakti mai twi phaigidi, ang mai o khui tongkha." English bai obo hai wngnai, "Bring the food quickly, I am famished." Bring the food quickly, I am famished. Hinkhe romdi srapsan pore mai twi phaikha, sakha, "Iko, chadi." Hinkhe obo hai wngnai English bai, "Take this and have it. Take this and have it." Bo sakha, "Ang tei chaliya." I will not eat anymore. Ang tei chaliya. I will not eat anymore. Why? Tangwi? Why? Tangwi? Nwng le loksugo. How tall you are. Nwng le loksugo. How tall you are. Khwna Khumtoya party rinai. Tomorrow Khumtoya is throwing a party. Khwna Khumtoya party rinai. Tomorrow Khumtoya is throwing a party. Nakrai ta karidi. Don't be stubborn. Don't be stubborn. Bahana ta khaidi. Don't make excuses. Don't make excuses. Nwng daktino sokphaikha. You are early. You are early. Nwng belai lerkha. Sentence hinkhe obo hai wngnai, "You are late. You are late." Tini date bwswk? What is the date today? What is the date today? Bo orono tongthung. Let her stay here. Let her stay here. Mamma boro wngna? Where could Mamma be? Where could Mamma be? Bai boro wngna? Where could sister be? Where could sister be? Dara boro wngna hinkhe wngnai, "Where could brother be? Where could brother be?" Papa boro wngnai hinkhe wngnai, "Where could papa be? Where could papa be?" Abo hai kheno gilama sentence swnam mano, papa ni jaga grandfather ri mano, dai hinkhe nana hinkhe grandmother ri mano, kaka hinkhe uncle ri mano, aunty ri mano, obo hai khe chwng change khai sentence swnamwi mano. Ang muitu kwrwi. I don't remember. I don't remember. Bo nok ganti o wngna. She could be in the kitchen. She could be in the kitchen. Nwng tabuk boda oro nokho? You are still here. You are still here. Tao phaidi ge. O get word no use khaiwi je haichathani nangkukmani sentence swnammani eba wngmarok chwng nainai lene. Romdi example, ang obo buji manliya. Ge obo hinwi sentence, I didn't get it. I didn't get it. Ta jolidi. Don't get angry. Don't get angry. Aswk ta jolidi. Ge obo hinwi, Don't get that angry. Aswk ta jolidi. Don't get that angry. Bo hamwi thangan bla na? He will get better, right? Bo hamwi thangan bla na? He will get better, right? Ano 5ta o sochai ridi. Get me up at 5 o'clock. Ano 5ta o sochai ridi. Get me up at 5 o'clock. Cha kisa twi phaila. Get some tea. Cha kisa twi phaila. Get some tea. Bo job manliya. She didn't get the job. Bo job manliya. She didn't get the job. Nwng jwngjalo kwlainai si. You will get in trouble. Nwng jwngjalo kwlainai si. You will get in trouble.